Tom qab uas koj taab tau koj lub YouTube, koj yuav tsum tau siv qee yam coj pab rau koj tus kheej. Yam thib ib nws xws li yog lub YouTube, yam txuas mus ntxiv nws yog lub view, plaub view, thiab yam txuas mus ntxiv tom ntej no nws yog lub KineMaster, thiab kuj yog siv lub YouTube Studio, thiab yam uas koj yuav tsum paub ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau saib kuv daim video no thaum pib kom txog rau thaum xaus, koj thiaj nkag siab thiab mus pab tau rau koj tus kheej. Lub thib ib ntawm no yog lub YouTube xub plaub xub. Lub ntawm no siv coj los phwj cov neeg tiv tas rau koj tshooj YouTube na. Yog tias koj tshooj YouTube koj ua npaum cas los cov neeg tiv tas phwj tsis nce ces koj yuav tsum tau siv lub program ntawm no coj phwj. Xws li yog koj saib lawv cov nam yog 13 nas this xwb, koj xam maj los phwj cov neeg tiv tas yog 10 leej rau koj tshooj YouTube yom. Los yog hais tias koj saib li 100 qhab nees, 1000 qhab nees yom, koj yuav ua tau cov neeg tiv tas 10 leej yom. Ntawd koj saib 1 nas this xwb koj yuav tau li 80 qhab nees na. Ho xws li lub uas txuas mus ntxiv tom no, ces yog lub YouView, view plaub view na. Lub program ntawm no siv coj phwj rau cov xuab moos yom. Siv coj phwj cov xuab moos na, xuab moos ntawm koj tshooj YouTube. Ntawm no koj tsuas siv li 450 qhab nees xwb, koj xam maj ua rau lawv saib tau 10 view na. Ib view ntawd lawv saib li 45 vib nas this yom. Ho yam txuas mus ntxiv ntawm no ces yog lub KineMaster na. Lub KineMaster ntawm no nws yog ib lub program uas txiav tau yus cov video coj los sib txuas los tias txiav cov suab rau tau zoo tshaj plaws ntawm cov program na. Yog tias nej siv lub program ntawm no coj los txiav nej cov nam zoo li ntawm no yom. Lub program no txiav tau nam zoo tshaj plaws na. Koj xam maj txiav tau cov video ntev npaum cas los tau, thiab yuav ua li cas los tau nyob ntawm koj siab xav thiab ntawm qhov koj nyiam yom. Zoo li no na. Ho yam txuas ntxiv ntawm no, nws yog lub YouTube Studio na. Lub YouTube Studio no koj siv coj los saib koj cov qhob muag ntawm koj tshooj YouTube los yog tias cov xab thib tib na, cov xuab moos na, thiab cov neeg tiv tas los yog tias cov nyoj view yom. Nws kuj muaj nuj nqis kawg nkaus thiab yog tias koj tsis muaj lub YouTube Studio ntawm no ces koj yuav tsis paub koj cov xab thib tib ntawm koj tshooj YouTube yom. Ho yam txuas mus ntxiv ntawm no ces nws yog yam koj yuav tsum tau ua nyob rau koj tshooj YouTube yom. Yam thib ib tshaj plaws nws yog qhab ab thib npais. Qhab thib npais koj yuav tsum tau sau li qhov ntawm no, yuav tsum qhab nruab khab maim xib liaj na. Yog tias koj cia li mus sau tias, piv xam tias dab neeg no koj cia li mus sau tias dab neeg phim nyuj vais uas dab neeg li ub li no ntawd xwb ces thaum lawv mus khoob has ces nws yuav tsis tawm koj tshooj YouTube, koj yuav tsum mus sau ib yam kuv sau ntawm no. Yog tias thaum tawm ces lawv mus ntaus npe nws yuav tawm li ntawm no na. Cov npe qhaib khw li xim xiav xiav no ces nws yuav tawm koj tshooj YouTube yom. Qhov no kuj yog ib qho uas muaj phoom dis na. Qhov txuas ntxiv ntawm no nws yog video nyoj nib nyum. Yog tias koj xaab cov video uas lawv tsis nib nyum ces txawm koj tso daim zoo npaum cas los lawv yeej tsis saib yom. Koj tsum tig mus saib rau lub ntiaj teb tias lub sij hawm tam sim no lawv nyiam saib video zoo li cas thiab yog lawv lub caij zoo li cas na yom. Cov video uas kuv pom neeg nyoj nib nyum tshaj plaws ces yog cov suab noog thiab cuab noog na. Zoo li ntawm no yom, xam maj nyoj nib nyum lawv saib heev npaum li no na. Yog kuv yuav los qhia ces tsuas yog tas li no xwb yom. Kuj tseem tshuav ntau yam uas yuav tau kawm rau yus tshooj YouTube thiab. Tshuav tej yam nej tsis tau paub thiab kuj tseem tshuav ntau yam uas kuv tsis tau paub thiab. Muaj Muaj li cas los peb mam li sib qhia sib kawm txhawm rau pab yus tshooj YouTube kom nce kom siab zuj zus mus yom. Tom qab no thov ua tsaug ntau rau cov pab txhawb nqa thiab pab saib los mus tas li na. Nyob zoo.